Kirinyaga Kirinyaga ni mwendete Rigiji ninyo muratumire maingi amunye Rigiji ninyo muratumire Waiguru ati abe giti kia Rigiji muthutha wa Rigiji na gacari gaka ati ma MP mito matungubete gutungubana magacindwo ni kere tukeaga no na kite aibu ithu andu ma Kirinyaga me thutha wa Rigiji na gute mundu aragucogotha kana ate njeci aya ngai omwe murathime na murugamera Rigathi Ligijia no kirimu gitangiona kuria kuhana na nie ndire kirimu nie ndi mugi tokiria tukiuga bottom up na riu ni nemu tiguoi no mbara theri ni tugwitikira mbara ino ni tugwitira kunyitirira uria wi witu na guko tunyitirira Mwea Rigiji guko ni Mwea na andu aya ground ni hiuhu ndungiaria undu ungi nie ungiuga undu ungi guku no utwikire uvizitwo ni tondu ndikwenda gutwikuvizitwo kitethie kuri andu mari ngai wa Mwea murathime haya tuko na seneta wa Murang'a Mheshimiwa Joe Ruto. Andu a Kirinyaga oe geithi ucio ngimwamukira ngeithi cia Murang'a ni mwendete Rigiji uyu wi haha ni njamba itu riu ni muiguite ati ni kurabangwo uria kuingatwo inyue ni mwitikirite athi aingatwo ni mundu murenda kwira mbunge itu atia mariganirwo ni kuingata u nie ndikwenda njarie maundu maingi no ndimwire Murang'a yothe ena Rigi na njoe kanya gaka njaririe mutongoria witu wa bururi ndimwire Your Excellency the President of the Republic of Kenya, the people of the mountain voted for you and Rigiji as your deputy president. Please, Your Excellency, we know you have the ability to stop the upcoming impeachment. We know that if you talk to members of parliament, wataachana na hayo maneno. Mheshimiwa Rais, na kuomba tafadhali uombe ufanye public participation. Uite maaskofu wale ambao walikuwa wanakuombea wewe na Rigiji. Uulize maaskofu wetu wa makanisa yetu yote kama wanataka Rigiji afukuzwe. Vile watakuambia Your Excellency usikilize. Pili, Your Excellency, ukioa bibi wa mwanzo, hata ukipata bibi wa pili, tafadhali usifukuze yule wa kwanza. Tafadhali Your Excellency, tunakuomba sana, bibi yako wa kwanza ni Mheshimiwa Rigathi. Tafadhali, tukipata shida kwa nyumba tunatatua kama bibi na bwana, na wala sio kufukuza bibi wa kwanza. Kanati huo mwage agathena na mutumia ne koigata oigataga gire mutikaraga mukarereria koguo turere kuhoya munene witu agikohe kaundu maikare thina Rigiji marererie toina karobo kanini kamwenda tarobo atia muno tukaini atiriri nitwaguthaitha muno William Ruto ndugatuhagurire Rigathi witu mukamũkũrũngwĩre William Ruto acokagirirwo na maithori toina wengĩ nitwaguthaitha muno William Ruto ndugatũhagũrĩre
rigathibi mukamũkũrũngwĩre William Ruto acokagirirwo na maitho acio marakũhenia ũingate rigathi no magacoka gũgũthekere mukamũkũrũngwĩre William Ruto acokagirirwo na maitho mũrathimwo mũrũ wa Kirinyaga na mũhoyagĩra rigiji. Asanteni.